sarpo longkiram kramsa kacholangram darau sopia heman KSA WJF asong kahumrida bang pharo phora bang kep Congress pen APSLC claim bang atum BJP along kengkam kache Jordan longkiri lekthya dewak ke pakrenga hem mi chupi dada jok quintal hini sosia dewak kanho kardom carbon life prantama berta longpen nili samijuli bepi nonarje tha berta ton pen Samilangso police station angkang kedam tang jakhong ni phai kre trok arni mensing kram sarong amekar cholangrem sarpo longkiram kram sabang ame thanga hem ka chubi pon vek ningkan kre ke thom inura osopia phan cholangrem derlo bangso phuthak a hok pet ka chini ji aphan pura kedam tang jakhong ni phai inquire isi arni KSA lapen karbiang long women justice forum hinpen kisung ki phwa hemalong an palida Union Sarkar hinpen jong hele beti bachao beti padhao pwathi PN ponseta det pia dangalong kido arta kijum hek arlo sosomar pen danglok soarlo tum ke jogwan avila arta kijum hek au somara phan pupe arta ke ongdung arlo sosomara phan pupe arniwang amat kacholangrem sarpuatum warsai kiri lokatum laso joksi arniwang amat kacholangrem aphai setami nangbar pom lasomsi kedam tang jakhong ni phai kret drop arni mensing kramsa rong amikar cholangrem sarpo longkiram kramsa setame amit thanga hem ka chubi pon ningkan kret drop a osopia phan cholangrem dan bangso phuthak rong ni lapen doniang bong chingwai chingsai mat alam kia bang dip joy bonta karbiang long alo ke do birta long kapaklang pen paklung tudlo bangso phuthak a hok padalam ka chini je phan pura KSA lapen karbiang long women's justice forum abitung atum kisung ki phobek au sopia hem kumri damsi palida bangso ahut WJF mapi yulet BP kaninje pona tengku cholangrem sarpo longkiram kramsa phan arona teng ben insai nangji laban alang liphan hem kangsam ke beng along ben pajok jete nangji pusi ninje pon angsi patumi hadjong ni litum news live karbiang long long sia news thai konong long je itum karbiang bong stame hiduk ki boya joine kisung lahaya joine si adon ka preka hu bidun pen asap ubak isia varsai mate isumar hek jimene bua kamatha pen teron hem asor anoga prek bidun lo alang le sopia phan alang le sopia tavela ni kan cricket hom sidola asila so media mate news channel long itum abi ponong se pinira dang na humri phan bang lo asila dang ni ditum thek long lo jun tu kiduk kisung kodet a family itum alang itum khang tave kiduk thekti ke boy samelang itum so lason ke kodet ke alang itum aning dublo non kopi ko son se kamat hai malang tum chipu thek dalo lasinili tum puji bangke law and order tum ata ka bia somar khan lason kacholang de dia angotona bang kapa beda je phan central gop la pena sam gop karbiang lo tomas council phan litum tuning ring tum solo tum kera kom alang itu mas slogan beti bachao beti padhao ko slogan bang man tu si a riek bang ko aswak a slogan kam bang ko halamang sinitum solo song tumang chong hong ding son se do Union Sarkar atum alam thipi ke enpon beti bachao beti padhao ko abangke cheton dam de pinlo ni tum soarlo tum non puan ta ke jogwana bi lasi central state sarkar lapen KEC kachari atum pen bangso soarlo phan amme kache palang no atum phan ke pavir je bidi prabjin pen claim ponanji lapen non kisung ke pho arta kijum hegau sopia phan akira pi ponanji pusi ki hang padopon la bangso so phan kachomata aning kai no kachomata longkiram kramsa bangso muni phane capital punishment alang li phan la bangso aning kamatha khai no monon phik ka choklem dei phalang li phan punishment ki pi banga kenang sot la pen la bangso amunit okol kramsa bukali la bangso la sona sai lang no ka choklem amunit tum han an ke franki bang dilang ke isi a step thedung a step en ponang ji
apen labang so munit phan ke hem kang sampen same alang tum lo en order hin tum same ot pon pame pol apen lang pon pame bu busi itu mahin pa tuli pon Denarong pen Bikram Teran Karbiang Long Live. ASDC ahud hemprek apartment apran ke dam dunang ahema sora tumaphan lak phwa kerap ki pipona son thak thaksi dimasa pen kukia ron ahud adaya vepin pen apran ke dam dunang ahema sora tumaphan ta lak phwa tangka akera pipon pobosi CEM Tuliram Ronghang pangdakpon Mukrang Ronghang ke Japonlin Dipu Joysing Doloi Odutiram Hall along Congress pen APHLC claim bangatung methanga song aphan ningka chethe kabidara jok che odun rentisi KAAC CEM Tuliram Ronghang ke Japon BJP asong along si bang pharo phora bang kebara ratum kengkam che jordan rentilo bang so amay along ASDC ahud hemprek apartment apran ke dam dunang lapen charche malong adaya be pin pen apran ke dam dunang atuma phan lak pho pho tangka kerap ki pipona son thak thaksi lang mili pen chenglok prek jama habaralong dimasa pen kukia ron ahud adaya be pin pen apran ke dam dunang araratum ahema soratuma phanta non ke bangji ningkan suri hinira inkora hinia ningkan nanglele aprang lak pho pho tangka kerap pipon vek popusi KAAC CEM Tuliram Ronghang vai dak pen pangdak po Pini Jasmet Mukrang Ronghang Congress Rachari Asong Penchi OC BJP along kengkam kache jordunang ko aputhak kache than pona tengke Congress along dunjui pena phita alang lephan thangnat kelang charipon kabinet pen ningka che thedun de pina joksi piniarni BJP along ansuse jakong kapang tangdun thujia phansi kengkam che jordunang ko lopusi che than pon keram tang ningkan suri hinira kreke thoma ningkan pen Tuliram Ronghang CEM anghoi ingni lopu pen ke kaching thoramo ke claim keram ke mesensi thek dungong lapen aning ka che thedun parpega joksi puthot BJP along chebang thulo puta Mukrang Ronghang hin pen maya long che thanpon Resonance report Karbiang Long Live Longkiri lekthe kachubirtia dewa kwintal hini sose mege chopi det pen alangli kisum kache tong nanga jok kerap ke longji aphan CEM Tuliram Ronghang pen local EM Raju Tiswalong kerap kachohang Pini jangmi pone phaing kora hiniarni ani kang sampor phai phomalom upper dogmoka Simon lekthe rong amikar Longkiri lekthe tum dewa kar u ameke chohut kwintal hini sose dewa me chopi detlo Bangso debak meke cholong dada puthak kisung ke phobang phoga che thana tengke penanganar ni pen bangso debak chubirti ponsi ke pakreng pa mija phanpura me hi kar ubo mahotsi bangso hem me kar ugalong pena joksi kwintal hini sosia debak me choponderlo kami kiro bang ke push smoke house smoke pi bom la plus hala puta nili tum rabar washing kuri bom mahapu washing kuri bom mahala pu chelang rong ma lapu bang me chuche thek dunong le dalo wan bak na hok dilo kontel hini above minimum 30,000 Nanti la devakan si suchon ma mante kapre hormu tada kisu bondo iglo kapre hormu ke jola ke e chitiki son do hipi rong ni do lahaya ahan tharbo pharwa do lobong tin la total plus kurisi 30,000 above non barla pora hudla pen halapu corona avur pen kisung thektika pora hudla pu sonalang leka chubirti pona debak ke cho jor pen asab bak akirap long popu aning chethe ponaklo la sealang li akisung along akirap kilong ji aphan KACCM Tuliram Ronghang la pen EM Raju Tiswalong akirap johang pon dong mokak pen semsing ingti Karbiang Long Live Koilamatia khabar pen elong vet PhD do setame chokomaratum sai ka cheklem ka pangkre ajok raratum apora tengpen langlong wangbe Koilamatia khabar araratum ta lang imuvet tami jundun long nangji po ajok kedam tang ningkang thom ke ba phrang KAAC PhD sai campaign Koilamatia long ihum PhD pangni ponlo
Bangso PHE kapang ni pen raratum ta langa barsai longdun berlo. Setame hadaga choko maratum methanga sayar pu kacheklem kapang krebe ajok nona bangke raratum apora tengpen langlong liderlo. Hala sohut doning koi rapho dong thong ke bararatum abarsai longdun lo setame non ningkan suri hinira inkoi raisia ningkan jangmia chiklo malompen KAL pen Jal Jeevan Mission Scheme deng ponsi Rahul Sahab wabang phan sai paklem japhan arpu pipondo. Laswa tengsi don pharo isira inkoya hemalong an langalangpong palidamsi langi pebar sai pipondo. Bonta non barla por arve ki jangahut langalangpong along keter ki erkaching thang thiba jok ni thom anta raratum langlongwang bidet. Halapu ke lang pachari dun japhan chokomar bangge thom do. Bon seta me alang litumta methang asayar pu kachiklem pa meka ke dera jok raratum apora tengpen lang long lidet si kaningri hangjolo. Koila mati pen Samsoningti Karbiang Long Live. Lakhapli Socheng MSC constituency ka parlo polling station thomkewang kangpi pen chingki jethana phanpura kedamtang jakhongni phayangkorai CR ni Bharatiya Janata Party Mondol klembang amai kangni padupon. BJP kachari aja kong an sose kapang tangpon jia phanaki mangpen a constituency 10 Mondol committee along mai kapang ni ponason thotsi Lakhapli Socheng MSC constituency kaparlo polling station thomke bangkang pen chingrumsi Hamren Habi Dengja Sports Complex hall along RD dojot BJP Socheng Mondol klembang amai kangni Socheng Mondol committee amai phu Roman Pator pen mai kache pahem phu ponalong alohia man peng pen MLA Rup Singh Teron chetongdun Bangso amailong song asai ke claim ke ingtonte lasi Bharatiya Janata Party kachari aja kong an suse kapang tangpon thuji aphan a polling station 3 along kachari amai phulapen kongchun bangatum methang asai mo ke claim chipaduk vek nang jipusi chingwai por tadi apa masih bisa ke tarik orang ke silong tampi asam lo karjang lo alung lemoy kita ketiga itu vek akhirnya solam ke pasan saya lo, anjing pan jadi pan kunang lo, karjang lo kumang lo kuam lo, akhirnya itu lo arong itu di mana kita, di tinggal apa ke, durang ke rakyat masih, mesti ni kan lo, tapi rakyat lang pun tak apa, nah itu modal pun tak apa, tinggal kuri, ini tu sudah makan, bordar apa, karjang lo apa kan yang ngomong cuma nak dulu lek boleh tulis buat dia itu dorat pegang bola ke dorat pegang untuk leberat pegang dan rakyat dorat pegang boleh Non kebangji pai ni phaisir keparni Assam Assembly session along non kebangji nilita Assembly along karjudunji do lake Article 244A pen ahoy alama puthaksi arjudunji busi MLA Rup Singh Teron pen ningje pon istilah apa asap tu mana tington ke mana ni ditakutkan dobe itu bilang dari kerja di mana tak ni ada tu kerja mau pakai employee putakkan jodan putakkan star kerja itu berarti ke star kerja pakai non auto lo ni dong laga bangan star kita star kerja bukan saya ni dia kerja mau ni kita ada logo ni bisa dong bukan nanti nanti otonom putakkan jodan putakkan star kerja ni sana kecil Hamren pen Daniel Inghi Karbiang Long Live. Asame salam ke thek thepu pen kapa phihup anparta Meghalaya pen ahoy Rupaya Hawararat towar kaselama men pen hidia langkhar ke orpia joine peneng aningkan sai ke klema phuthak katikuga kisung kache tongdunang hidi ke klem dunlong lealar chepapleng nang jipura Rupaya Hawararat ke hang labang somoni raphan nalitum chini ikma Ilitum ke thek long pen ke Bollywood alam kanar janalong kachapar jandu na bang putanang na bonta alang like kali tangte alang lik komad lo West Karbiang long arlo ki ongdung PWD atowar an kam mate cyclong na bang phu Suman Ahmed po alang lihen lo Guwahati sorang bong pen Karbiang long arlo sai na ke long ki ong na bang phu ang bong pen alang lita inubi ki ongdung West Karbiang long arlo PWD atowar an sai ki deng pon lake Moromi Enterprise hen lo
bangso Moromi Enterprise amen pen along tobar ke klem pon laki Suman Amit pen Sanjib Deka alang itu henlo bonda ki ong dong habara long Moromi Enterprise aphan chujeng ba jirta ningkang sama bangki api tangte ningkang samsia son kopi lo nangli chinima alama bangke tobar kaselampon ahogage Hamren Press Club pen ka humridam rupaya habara long kopi kosona birta kelong puna tengpulote haladak arong arat Moromi Enterprise mate Suman Amit pen Sanjib Deka aphan ningkang sam avi Tovar kaselama men pen hidi alangkhar kaphalang no piet pena jok pening aningkan sai kachuti kidunlong le dera bangke isi ningduk memelam kalima Chili RA ke bara hutpen rongasar the kachuningri langkhar nangphur pinangji labang so alam ko anma kachuningri RD kimpon kavia sonsi claim pipede chelang labang so alam nake rongasar the so po claim pen therangkia tuma phan lasomsi nangpa chini dummo sai tiki nangle da bangke chiri hinia tamcha Jadi thom doke. An pining bang eklam long le lo. Silom menta la babu manager phanta pu bom lo. La pen non phila nil po tala the long dona dim manager phanta pu dam lo. Sita claim pide. Moromi Enterprise pen kaselampon bang sotobar arlong ke pador laki haladak arong asar thialong le rongsi anglong pen paru ponlo. Bonta alama ki ke thek dunde pu pena joini anglong pen pu pontera phita jihang du thek Rupai ke tek pin re pin ta ni po se arong sa lo war har long thok bang ke ni hindia thak har long lo la rupai pen halang pi an bang ke sitame ni tum thang na chipudun thek thang na chini dim thek alam thek ki thek ma se thang na chahan thek lo Lasomsi tovar kaselama men pen kaselam pona tovar ahok kavi lapen rong soralam etheta ot tovar kaselama men pen rupaya habaralong chot kali lapu rong mandu habaralong ta tovara joini pen hidi ke klem dun longlea 5 penangadim do Moromi Enterprise aphan rong mandu habararat akirolam theloma ke paklang dunji mate ahok akisum ke pholam thelo ke paklang dun po Hamren rong sopi pen rong chegada kaselampon rong mandua habar kacheleng kisung alam thi lasomsi therangkia tuma thengnu nang pachini dunitlo tum rong mandua hawar atuwara bang tuwar me pen lo matsi e keng penta damnu gari gi dam me kamalisi hidita ka sik sak dolo la langroi ta orthip loga langroi orthip lo paring langpon lo ing hanta sob hidit pon loga pare hidita claim ta claim long le te loga ja dak pia rong ma dak bange rong mandu ing tira na le dam yi ga Nili ha hong kram de kan si bang ni Nili ma dak long pai pen wara bahak he no pik lo to war bhai du pik lo long de long ni de long tin dak he no non dak ta son long pen ha thak ta lo la puak sang ta du lang ba rang dulang Lapuson a othak thak pulote non eprang Karbiang Autonomous Council penta Moromi Enterprise aphan kam mate sai hodailong lepura Meghalaya pen ahoy ke ongdum ahabara long pen lamthi long pon News report rongbong tera Karbiang long lai Pini prime da ambirta ke laponsi kangtoniglo